Livru sira ne'ebé Ministériu Edukasaun fahe ba EBF Nazaré 195 Lawala la sufisiente atu fahe ba estudante sira. Koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Nazaré Lawala hateten, durante ne'e Ministériu Edukasaun fahe ona livru ba iha eskola ne'e, maibé livru sira-ne'e la to'o atu fahe ba estudante sira, tanba estudante barak liu. Koordenadora eskola hato'o asuntu ne'e relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Livru ne'ebé monu iha loron 9 fulan ne'e. Preokupa uitoan tanba ninia livru ne'ebé mak haruka mai limite. Tan de'it mai ne'e uitoan hodi halo abertura de'it. Mas ha'u sujere ba futuru katak ba ministériu hakarak prodús tan livru ne'e barak liu para estudante hotu-hotu bele hetan husi primeiru anu to'o sestu anu i bele mós rezerva iha ne'e para karik sira-nia naat ruma karik ami foti hodi lori ba aumenta fila fali iha atividade ensinu nian. Hanesan inan-aman, reprezenta labarik sira-nia inan-aman. Ha'u hakarak husu liuliu maka ne'e. Livru sira ne'ebé mak oras ne'e labarik sira lee ne'e, tenke entrega labarik sira para atu nune'e, aban labarik sira-nia kontinuasaun sira lee nafatin. Se lae, rai de'it eskola. Sira loron mai maka aprende eskola, mas dala ruma mós sira bá uma haluha tiha. Tanba ne'e mak ami sujere ba governu, liuliu edukasaun. Para atu nune'e bele fatin, liuliu entrega livru sira-ne'e ba labarik sira para atu lori ba uma. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hateten, profesór sira mak tenke halo jestaun ne'ebé di'ak atu fó livru ne'e, nune'e estudante sira bele hetan hotu oportunidade lee livru ne'ebé mak ministériu fahe. I mekanizmu ka polítika ida ita-nian ne'e, ita la'ós dehan katak livru ne'e tenke hotu-hotu hetan livru ne'e. Maibé, orsida, mekanizmu ka ne'e sistema ne'e sei organiza diretamente husi koordenadór eskola sira ou diretór eskola sira, para atu nune'e rotativamente estudante sira bele hetan livru ne'e hotu para sira kaer, ne'e? Ohin iha grupu ida kaer tiha livru ne'e, aban iha grupu ida fali, bainrua hanesan ne'e. Rotasaun ba prosesu de kaer livru ka istória ne'ebé mak iha ne'e. Selebrasaun Loron Mundiál Livru ne'e partisipa mós husi autoridade munisípiu sira no estudante nia inan-aman sira. Lamberto da Silva, GMN.